Patalo fatu le nei fo ia so fau mai Samoa ai le tautua lau Samoa Entertainment TV le malu fa fonga mai New Zealand au se talia mo fe lava lo langi o le ema wa mai e tatu fa salama ia lo mai o le tautua le nei fai pea lau Samoa Entertainment TV. Na talo fa apitoa lava le fa atasinga muli ma le tona i fa aftai ai o le fa amawaenga e le pulenga o tanga luenga o leo a Samoa on falpui ma lola tua fuataina e le amatanga o le vaiaso le aso salu o fitu o ke topa mo leo umalava sa awai mai taimi o le fono o malo o le taupulenga mai le Pasifika mpa anga fa abao malo o le fa atasinga le ana fai le lotoa o le onga fa leo i tafa ingata Masau no fa afta ya il komsina mtanga luenga le sunga wa Paulo Tino Filippo e pe on fa ailoa fa mtalanga fa lawa itele le tu lawa a leo le so longa manuia o le fono tanga ta yo malo le tau plenga mai le amatanga o ilona taunu unga o le nganga o le fa ngai etia ma le loto fa aftai ele so ni mai pa ngai fafo pe on sau no le komsina o leo e le ngata o le tau samaanga ai o fofo inga ya la i mealofa matusi tau waloa o se ngā luenga uai umanuia. O mea alofa na tau au e au fiai, le tupe si liva whaapitua o le choko, e u la fala Samoa, maisi, ai o le whaamasani o le a whaau au pea, o na whaia lea whaapaanga i le lumanai. A o whaatali eise taimi o le whaitaunga whaatolu o le pili e te anau tu iono, i le Parliament o New Zealand toi whaafo i mai o Citizen New Zealand o Samoa, na so i fuol ta siva lo fal ta siva favalu. Peita e manatu se sui o le fono o le Pasifika i New Zealand. O le taimile nei o le malo o Samoa e talano aita i o le malo o New Zealand. I lona pale mia ma le sui pale mia. Ai mai so le taimina malanga mai e il fon tanga tai i le vai anso ua tuanai. O le mta upule le sitseni o yeisi pole e pe ona ta ua le tasi o sui o le fono o le Pasifika i Aotearoa. E mauti noa ele e maua se lango mai le tele o le palemene e pasi a ele anga waa o descendants po o suli o mātua na soifua i tausanga o ilunga. Peitai, e iai le taltonunga e ono mawhaite teuteunga e anga wa ila tau sa whana nau i luma mai o le tuto o tasi o Samoa pe a whai e iai se fina ngalo stasi o vaenga wha upwhai o le National, le New Zealand First ma le Act. E iai fo le manatu o le tasi o sui o le fono o le Pasifika, o le taimile nei o le malo o Samoa, e feutana iai matai o le malo o New Zealand. E tāne le whāle waweawana le la wa tumu le malai wa le whawau malo i whaleolo i whaai e ngā waa. I le malanga le Qantas mo Brisbane au Satalia, o lo malanga tuaile o whai ngā renga whawai taimi o alii. O le telo i la tauna, ele o le taimi mo mua lea, ua malanga i ngā ruenga whawai taimi, peitai. E iei fo i la tau ele i mawalawa ni mea o ngā a inga talu o na malanga, ona o le la fo tupe mai i a inga a o whai ngā ruenga, ma le pupu o taimi o konkalate, peitai. O mole mawina o le wha maoni, ma le whai ngā ruenga le lei, e fua i ai le wha au au pea o na malanga. O isi vaenga tum wale malai wa le wawea wana le la, o le vasenga o leo le malo Australia, le watoe taliu, i la tau na malanga mai e soani, i le mtanga ruenga o leo a Samoa i le taimi, o le fono tanga a malo o le tau pulenga. E nisi o tala tuli loa so tanga i malanga whaavai taimi, o lo talia pea tusi folaua sa vaenga o le au malanga whaavai taimi, lea na awa la tau tupe ma tusi folaua le tamaa mai whangalii, le sunga la mepa si ufanga, o tusi folau lea na toe tu i le lima o le tamaa lea na iao ina tupe, ma tusi folau talu mai le silia i le ono maasina taluai, o tolo mai pea lea malanga, o le malanga lea na whaapea e oi au Satalia, o fola lea li i lea i tangata, na iao ina mai ei tupe, e awale popole e iai lisi malanga wa saune ave ai le awanoa mo la tau. Peita iwa ia wha malulu fo ile au malanga lea na iao ina ai tupe, o le ato e tutongi o matu lava la tau tupe. E o mai nei, o lo wha atali lava tangata ia la tau tupe to e tutongi, ai o se vaenga i o la tau tusfolau to e wha fo iatu. O lo a fia i whanau talavou mai savai ma upolu nei, lea na ave iai wha moenga i ngā ruenga wha vai taimi, e ese mai le wha alua o na tapena sua vai ma whaiwha ma vaenga ma ainga, ai lea i lava, o atum ta upulea i leo.
E luas fultasi miliona tupe Amerika tu so le 5.5 miliona tala le tupe le ua whaamatu umai e le whale tupe le laulangi le World Bank mo Samoa Finance Sector Resilience and Development Project. O le tupe tele mo mea whaia Samoa o se vanga o tupe o lo tongi mai ia Samoa le National Payments o le ploketi le aipe ona ta ua le pepo whamtalanga mai le ofisa o le whailau tusi le malo. O le ploketi leo la whawhaingo fia i mataungo fia ai tupe lafo mai e tangata ma le au whai pisanisi o na whao ngā au nanga tau tupe au fia ai le lafo ina o tupe ma tupe maua mai fafo. Ai o le ama whai ai fo i le sela wafe o tangata o na maua la tau whailo i le taimi a toa o ploketi. O lava i whai fi au le tau whaavalea le tina lea o lo o tuli nei tupe tangata. Na ia whaavalea na te oka ina ta avale mai fafo. E o mai neele i te tōngia lava ma se tupe. O le se fulu whaafe al whaafenga inga mai New Zealand. Na malanga mai i nei ma se e tia i le tau whaavalea le tinalea e toa lima lana whanau. Peita e wa uma ma mao le se fulu whaaso. Na avatu al whaamsinonga le tina e te tōngia nei le tupe ai le ai. Talwai o lea whatu ato e sao fia mai. Le whaafenga inga i Samoa mai New Zealand. Ma ua toe whai ai el whaamsinonga leisi tusi e mamoli atu il tinalea e o ana il whaamsinonga i le masina o mati il tausanga whau. Pei o ta ua el whaafenga inga i le taimi o tau mawhai e tuli lana ta avale whau na oka le mawhine lea. Wa lea i longa se pepelo e ta ua atu ia te ia pe avili atu ia i e siaki il taimi e tau nuua i le ta avale i Samoa. O nisi o taimi e tangopu e ane ata o lana whanau mai le whale mai malafo le whaifi au. Taluai wa whautua ina le whaifi au e o nalo, e whaisea o inga ele tinalea ona ele tasi se tangata ua ia whaavalea. Ai mai se ai, e whaawau lava ona whaia lea amio o le whaavalea o tangata, peitai. E ese mai le tinalea o lo o a fia ai le whaifi au le nei, leisi fo i tina na ia whaavalea fo i se ulunga alii, na lafo mai ia i elo la alo mai au se talia le tupe, e whaatau wai le la tau ta avale. Mai sa avatu mua fo i tātou talafou le nā whaale tonu. E o mai nei, o tā uel tau ainga mai Australia, o lo tongi lava le nā fo i ta avale le fine tau whaavalea, o umano tongi ane le malu afe tāla, a ele i lava le tongi ngō le tupe, e au fiai ma le tau o le whaamsinonga. O le vai aso nei lea to e vatu ai le polo inga le whaamsinonga, i le si tina lea na ia whaavalea le whaifi au, e tūla i ailo le whaamsinonga, i le masina o mati o le lua o lua lima. Lau Samoa Entertainment TV malana tautua mai Samoa le nei fo iaso whaapopunga le aso atai au. Mantua le Wendy's Design mo so la e pe au mai Samoa.